tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Northern Ontario at 3:39 p.m. Eastern Standard Time, Thursday, December 20th, 2012. A winter storm warning is continued for North Bay, Powassan, Mattawa, and West Nipissing, French River. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Southern Ontario at 3:24 p.m. Eastern Standard Time, Thursday, December 20th, 2012. Snowfall warning is continued for Bayfield Inlet, Dunchurch, South River, Berks Falls. Snowfall warning is changed to a winter storm warning for Western Algonquin Park, Lake of Two Rivers, and Deep River, Whitney, Eastern Algonquin Park. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le nord de l'Ontario à 15h39, heure normale de l'Est, le jeudi 20 décembre 2012. Un avertissement de tempête hivernale est maintenu pour North Bay, Powassan, Mattawa et Nipissing West, French River. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le sud de l'Ontario à 15h24, heure normale de l'Est, le jeudi 20 décembre 2012. Un avertissement de neige est maintenu pour Bayfield Inlet, Dunchurch et South River, Berks Falls. Un avertissement de neige est remplacé par un avertissement de tempête hivernale pour Parc, Algonquin, West, Lac de Deux-Rivières et Deep River, Whitney, Parc, Algonquin et The Environment